24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica Awe mes riba iamigo dot com. Kondishonnan aplikabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Awe 23 di september 2025. Manera semper, awe nos ta bay trece hopi informacion, hopi noticia, tur e cosnan relevante, importante, educativo y positivo. Ahora bo por sintonisa nos riba nos Facebook page, YouTube page di Canal 90 FM, Cable Canal 432 y WhatsApp nos na 568 9000. Ami ta Jenny Derks y ataki nos titularnan pa awe. Awe mainta lanta cu un noticia lamentabel caminda un persona ta fallece den un auto. Y tambe nos lo ta preparando pa e despedida di e musico famoso Robert Jandort cu lo tuma lugar djabierna y djasabra. Y juez ta baha pisa riba Land Aruba pa persecucion politico, segun parlamentario Xiomara Maduro. Y tambe den nos noticia regional, Ervin Nuto Wawu condena pa bida largo. Y den internacional tambe, presidente Trump ta bisa cu Tylenol durante embarazo por duna riesgo di autismo. Y Jimmy Kimmel Live ta bolbe back den aire despues di suspension controversial. Y tambe nos a papia ayera di un carta cu presidente Maduro di Venezuela a manda y Cas Blanco ta rechasa e yamada di e carta aki. Y tambe nos ta bay tin noticia educativo y positivo. Laga nos cuminsa di biaha cu nos prome local pa awe. Y awe djamars prome cu nuebe ora y mei di mainta autoridad a keda informa cu den Flemingstraat na Playa, na dilanti un cas, tin un auto blauw chikito cu un señora a atende no ta reaccionando di biaha y a despacha polis y ambulans na e sitio. Na yegada di polis a ta topa cu un Kia Picanto color blauw y un señora aden cu no ta reaccionando mas. A pidi ambulans, di cual paramediconan a yega di biaha y a constata cu mucho mas no por haci pa e persona aki y a pidi pa dokter Texier presenta y constata morto. Familiarnan tambe a presenta pa pone nan mes na altura di e situacion lamentabel. Dokter a notifica cu e persona fayece a base natural ya cu ta trata di un señora di 78 Aña. 90 Grado, team completo ta manda palabra di profundo condolencia na famia di e ser keri. Y tambe e yunan di Robert Jandort tambe tabata presente na e anuncio di despedida cu a tuma lugar di nan ser keri. Robertico Jandort a papia den nomber di famia ta agradeci e comunidad di Republica Dominicana cu ta e di dos cas di Robert Jandort. Y e pueblo di Aruba pa bini hunto y bini cu un lenso y asina celebra bida y manera nos tur conoce Robert Jandor pa despedi di dje y record'e manera cu el a trece alegria den cada un di nos. Na nomber di e famia nos kier a invita e famia di musiconan, amigonan personal of hennan cu a por a conoce Robert Jandor a traves di su musica. I keda tambe bisa e komunidat dominikano ku a adopt'é komo un yu i a signifiká hopi p'el. Bini ku un lenso, ban ban hasi esaki un selebrashon. Manera nan a bisa, e ta un des, ta yam'é komo un despedida, pero nos ta bai selebrá, selebrá su bida musikal, loke el a signifiká pa Aruba i semper ku tabata un persona hopi orguyoso di ta akinan na kua parti mundu ku e tabata. Manera nos Aruba ta di luto pa esaki, Aruba perde un gran músico. Robert Jandor, un homber cu a dedica su mes na crea y delita música pa Aruba y mundo henter. Y manera nos tur sa, inesperadamente Robert Jandor a bay laga nos, pero Aruba lo despedi di dje cu tur honor. E actonan di despedida di un baluarte musical, un icono cultural di Aruba cu ta señor Robert Jandor. Djeshete ultimo djaranson pasa nos a wordo sagudi cu un informacion, noticia, mainta tempran cu Robert no ta cu nos mas. Esey a causa un consternacion, un dolor profundo den. Pueblo di Aruba completo, tur esnan cu conoce Robert, su amigo, su musiconan, su hendenan ki ta deal cune y esey durante e dianan ey y te cu awe nos ta bin poco poco ta manehando y den nomber di gobierno di Aruba, Minister President y alves Minister di Cultura nos kier a manda palabranan di condolencia muy specialmente na su famia, specialmente pa Vivian, Nush, Anushka, Robertico, su nietonan, su rumannan y demas familiaresnan. Tambe Riba instrukshon di loke ta nos Minister di Kultura i Minister President pa nos por duna tur e koperashon posibel di parti di gobièrnu pa asina ki por tin un despedida na honor i kalidat i grandi n'e grandura ku Robert Jandor meresé. Mi kier a gradisí den nòmber di. Gobierno, tanto Comision Celebracion Dia Nacional, CCDN, Cuerpo Policial, DOA, coleganan di Ministerio, nos tur cu a duna un man pa nos por presenta un programa awe di loke cu ta bay pasa den e dianan tanto djabierna como djasabra. Nos tin hopi interes di musiconan, tanto di Corsou, Boneiro y tambe Republica Dominicana cu lo ta bay haci acto di presencia. Nos tin tambe interes di prensa internacional. Hopi biaha caminda Robert, nos sa cu Robert tawata un artista cu. A profilá su mes grandemente internashonal i prensa ta keda interesá den su despedida i lo ta aserkando nos pa nos por kubri tur esakinan. I hopi di e plataformanan tambe nos por bisa tanto sosial di notisia hopi interesá pasobra esaki lo wòrdu retransmití tambe via nos kanal nashonal di Telearuba i konhuntamente un link pa tur loke ta nos otro plataformanan digital. Tata Robert Maduro, coordinador di evento di despedida di Robert Chandor. Seccion di Ban Bek Kaya a keda suspendi. Promé ku Robert Jandor a sera su wowonan e tabata tin un deseo i el a papia ku famia i músikonan. Robert Jandor tabata un músiko, pero e tabata un karnavalista aktivo i tabata trese hopi ambiente durante di esaki. Presidente di smaak, Daryl van Ommeren, huntu ku famia a hinka un programa den otro pa asina huntu ku e pueblo di Aruba despedí di Robert Jandor. Bierne dia 26 di sèptèmber Nos lo ta coordinando den e caso aki Sinfonia de una leyenda, cu ta un homenahe musical dedica na señor Robert Jandor. E parada aki lo sali pa cincor en punto for di Aruba Entertainment Center riba un bon pace esaki lo cana parti di Avenida Milo Cruz drenta Vondellaan y lo ta terminando na altura di Cas di Cultura. Akinan na Cas di Cultura nos ta programa pa yega mas o menos seis or di atardi. Akinanan nos lo ta bay tin un homenahe musical tanto riba caminda, sorry, tanto riba caminda como na Cas di Cultura nos ta bay tin un homenahe musical den cual diferente artista di Aruba lo ta presentando tantu cancionnan cu Solo Banda Show a toca durante di e parada di Carnaval, mirando cu esaki ta un ruta cu Robert pa mas di 30 aña a dedica su arte y su musica riba e ruta aki. Na altura, dus na Cas di Cultura e ora ei, pa seis or ta cuminsa e homenahe musical, den cual nos ta bay tin presentacion di diferente artista conhuntamente cu Robert y su Solo Banda Show, unda cu lo ta presentando esakinan y tambe durante e anochi aki lo ta bay tin diferente discurso di tanto mandatarionan, famianan, amistadnan y stichtingnan invita cu lo ta dedicando un of otro palabra na señor Robert Chandor. Esaki lo culmina mas o menos pa nuebe or di anochi. Ora cu e culmina, hunto cu henter pueblo di Aruba nos lo. Tin e cancion sigur mas grandi bo por bisa di Robert. Akinan un tumba di dje cual nos lo presenta of Solo Banda Show lo presenta esaki como dispedida pa e anochi aki. Mester informa cu pueblo di Aruba tur ta bon bini. Di mes mi ta kere ta na su luga cu e ruta aki lo ta wordo cera parcialmente segun cu e parada ta bay ta pasando riba e ruta di Avenida Milo Cruz y Vondellaan. Akinan nos ta invita henter pueblo di Aruba bin join pa tuma despedida y nos celebra e bida di Robert aki den un forma grandi. Si bo kier participa den e parada aki ta posibel. Deseo ta pa no bin na rou, bin na colornan colorido, colornan di ambiente, mirando cu ta esaki Robert a expresa durante henter su bida. Bo mag di bini si bo ta desea. Di bin ku un artíkulo, den e kaso ki sea un chaleko, un vèst parti di bo kòstüm di karnaval, kual tambe lo ta altamente apresiá pa nos por marcha e último parada aki huntu ku Robert Jandor. Shers lo ta dilanti, trailer su tras i famia i amistat i invitadonan por jump sigur sigur huntu ku riba e tononan musikal di Solo Banda Show. Cuerpo Policial lo coopera pa pueblo di Aruba despedi di e legendario. Djabièrnè DOW lo cuminsa cera camina pa dos or di atardi pa cuminsa cu e preparacion. Y Aruba completo por bin y para canto di caminda y asina haci tuma nan despedida. E na unda cu awe mainta nos a tin un reunion y despues di e reunion aki na smaak pa loke ta e Djabièrnè i djasabra nos a sinta apart un rato ku miembronan di DOW i na unda ku nos a yega na un akuerdo ku djabièrnè pa tur esnan ku vooral mi sa ku tin skolnan rònt Kekoni pa tene kuenta ku e e kaminda lo bai wòrdu será. E ta kuminsá desde di dos or, entre dos or pa dos or i mei nan ta bai kuminsá sera e kaminda. Dus di stadion nan ta kuminsá meskos ku ora ta ruta di karnaval. Pida pida DOW ta cunsa pone su afzet material y na unda cu nos ta pone nan prepara nos ta bay tin na e rotonde di Banco di Caribe ta bay tin un motor eynan na unda cu manera cu e stoet ta biniendo e drenta bay pa Vondelland e caminda eynan ta worde cera. Tur otro caminda lo bo por Bai manera e bisa, pero drenta Vondelland bo no por. Y segun cu estu ta sigui bai nos yega na e cruzada di George Madurostraat, corda esey tambe ta bai wordo cera, pero segun cu e parada of estu ta yegando. Dus tene bon cuenta na esaki. Loke ta e parti di KPA nos lo bai conhuntamente cu DOW publike pa asina tur hende ta na altura ki ora exactamente ruta wordo cera. Na unda ta wòrdu será i kita e desviashonnan? Ke men pa tur hende sa, esunnan ku kier bini por bini, tin sufisiente lugá di para. Tambe nos ta a komprendé fe di presidente di smak tambe ku lo bai tin e e ruta, e stut pa loke ta djasabra. Tambe ora e ta keda kla nos lo publik'é tambe pa esnan ku por ta ku kier para banda di kaminda i di e forma ei despidí di Robert, nan por hasiel ku mil amor pasobra nos lo kopará mas tantu ku por. Esey ta di nos parti cu nos lo por duna como informacion, pero segun dia ta pasa cu nos tin tur cos, nos lo bay informa riba nos pagina tambe. Y corda cu tin suficiente lugar di para y para bon, no blokia otro, esey ta hopi importante. Duna tur hende un chance pa dispidi di Robert e momento ey ariba djabièrnè y djasabra. Tabata vocero di polis Liliana Rasmijn. Siguiendo cu mas noticia, den conferencia di prensa di MEP parlamentario Xiomara Maduro a elabora riba un caso lamentabel di persecucion politico cu a tuma luga. Segun e, minister Gerlin Cruz a persiguie a persegui un trahador den e caso aki cu ta Sabine de Groot. Y den henter e caso cu a tuma luga den corte den e vonnis ta mira Cu Minister Gerlin ta abusa di su poder, palabranan di parlamentario Xiomara Maduro. Persecucion politico na pais Aruba. Y e biaha aki persecucion den locual cu ta den man di Minister Gerlin Cruz pa un trahador, señora Sabine de Groot, kende ta un persona cu tin un trayectoria di a traha trabounan importante na bienestar di pais Aruba. Trabounan ku por ehèmpel te ainda nos no a mira, lokual ku ta e minister mes, minister Gerlin mes hasi pa Aruba. Pero si nos ta mira cu un hues ta dicta dia tres di september na comienso di e luna aki ta indica cu señora De Groot tin cu wordo poni na trabou bek. Kiko e caso ta? E caso ta cu señora De Groot ta trahando na locual cu ta enseñansa pa empleo y e gobierno aki a sinta y a bisa cu no tin luga pa señora De Groot eynan pasobra no tin placa pa paga su salaris y tampoco nan a conta cune den locual cu ta den plan di gobernacion. Esey en corto bisa. Y eynan e orinan bo ta wak cu huez ta baha masha pisa mes ariba Land Aruba y den e caso aki e minister Gerlin Cruz. Pakico? Pasobra e ta indica cu e minister aki a abusa di su poder. Pakico? Pasobra ta indica cu e señora ta trahando eynan caba, e tin un positief advies di Departamento di Recurso Humano, tin placa pa por paga su salaris y su salaris a wordo paga manera mester ta, e tin un contrato cu ta balido y esaki e orenan e ta bisa cu gobierno mester a actua manera un bon dunador di trabou y tambe conforme cu e reglanan di bon gobernacion. Y aki ta caminda cu bo ta wak e ora eynan cu gobierno y den e caso aki Minister Gerlin Cruz no a trata na drechi cu e trahador akinan di gobierno. E ta indica cu akinan no ta trata di ningun caso cu tabata tin falta di integridad. Y tambe e hues ta bisa cu gobierno a trata na un manera masha malo di ni sikiera papia cu e persona, pero djis bay over na mandele un carta, locual cu hues a indica ta un falta di empatia total. Enseñansa pa empleo den último añanan a haña sosten di AHATA pa hóbennan subi e merkado laboral, prinsipalmente den hóreka. Sabine de Groot a restablesé e departamento di enseñansa pa empleo. I segun parlamentario Xiomara Maduro lo yama minister di enseñansa den parlamento i lo hasi pregunta riba su maneho riba trahadornan di Land Aruba. Ta un persona cu tambe a traha, haci un esfuerso grandi pa hobennan por haya e abilidadnan necesario pa asina por traha, manera nan ta bisa, y awo bo ta wak e ora eynan cu minister encarga cu hoben, señora Gerlin Cruz, Ta persiguí e señora akinan te ku hues ta manda bisa ku Gerlin a abusá di su poder komo minister i awor akinan nos ta wak ku e señora aki tampoko ta na trabou i asina mes tin un but di 500 florin pa kada dia. Ta kere ta importante pa nos trese e kos aki dilanti paso hustamente Gerlin Cruz, hunto cu su partido Futuro cu a indica cu nan ta bini cu un politica nobo, un politica transparente, un politica husto pa Aruba, awe boso ta wak e sentencia di huez caminda huez ta indica cu Gerlin ta abusa di su poder y e ta abusa di su poder di un persona cu hustamente a haci trabou pa locual cu ta trata e hobennan na nos pais. Esaki ta algo inaceptabel y mi ta kere sigur esaki ta algo tambe cu tin, manera nan ta bisa nos ta bay haci preguntatan tambe oficial ariba esaki pasobra mi no ta kere cu mester acepta e tipo di abusonan akinan pasobra nos ta mira tambe cu tin mas Di e kosnan aki ta pasando i p'esei tambe nos lo bai sigui denunsiá esaki tambe públikamente pa asina e ora nan hendenan tambe por realisá di e mal maneho, mi ta bisa pasobra ya kaba hues ta bisa bo, bo no ta aktua konforme reglanan di bon gobernashon, nèt lokual ku nan a bisa ku nan ta bai hasi, bo ta wak e ora nan ku nan ta hasiendo kontrario. Dus, no skucha nan palabra. Mira nan acto, y esaki ta un di e actonan aworakinan di cual bo por mira e abuso di poder di e gobierno aki y particularmente di locual cu ta señora Gerlin Cruz. Den e conferencia di prensa, e lider di fraccion di mep, Evelyn Wever-Croes, ta indica cu ley di Rijkswet lo frena desaroyo di pais Aruba y ta manda Aruba bek atras prome cu diesnuebe ochenta i seis. E ta elabora. E ley di Reino akinanan ta un ley cu no ta bon pa Aruba. E ta un ley cu pa cuminsa e procedura cu el a cana no tabata un procedura corecto. A pasa tras di lomba di Parlamento, no a busca consensus, siento cu e ta yama un consensus Rijkswet y un consensus Rijkswet bo tin cu busca un consensus. No solamente e procedura no tabata bon, sino e ta un ley cu ta bay frena desaroyo di pais Aruba. E ta un ley cu ta cu ta inclui cierto normanan y proceduranan cu ya caba Hulanda a laga evalua den pasado pa Corsou cu Sint Maarten y su propio evaluacion a bisa cu ta frena e desaroyo socioeconomico di e pais. Nos no kier algo cu ta frena nos desaroyo. Y di tres, practicamente ora cu bo drenta den e ley aki bo no por sali bek. Ent esey ta e motibonan principal pa cual e ley di Reino aki no ta bon pa Aruba. Ademas nos a demostra na Aruba cu nos por maneha nos pais nos mes. Nos mes a saca e pais kinanan for di e pandemia cu maneho financiero responsabel. Pues no tin motibo pa entrega awo y p'esey nos tin un accion di firma den comunidad di Aruba y nos accion di firma ta sigui. Awor aki nan nos a ampli'é tambe ku un akshon di firma digital, pues bo por hasi bo petishon digital tambe. Bo tin ku, si bo ke bai hasi esei, bo por Google, manera ta bisa, firma petishon kontra Hoffa, firma petishon kontra Hoffa, i bo ta haya e link pa bo tambe por duna bo opinion riba e lei akinan. I ku bo firma, Bo ta mustra bo malcontento cu bo tin y bo preocupacion cu bo tin pa cu e ley aki. Tabata lider di fraccion di mep Evelyn Wever Croes. Minister di Husticia Arthur Dowers eh, ta den e proceso pa legalisa ilegalnan cu atrapa riba leynan di pais Aruba. Asina e mandatario ta bisa cu e ta di dos fase. Oficialmente, Minister di Husticia Arthur Dowers awor ta haci proceso pa legalisa ilegalnan mas facil pa esnan cu a kibra y corumpi leynan na nos pais. E Prome Minister di Husticia cu mester para y defende husticia y leynan na Aruba ta keur goed algo ilegal pa bira legal gekeur. Laga nos scucha su banda di medaya den conferencia di prensa di Minister di Husticia Arthur Dowers. Programa cu nos a bin ta implementa pa legalisa esnan cu a keda pa hopi aña ilegal na pais Aruba. Nos a cuminsa cu e prome fase, e prome fasenan, y eynan nos a constata cu hopi hende cu tabata en busca di trahador a haci uso di e oportunidad aki pa a tuma un persona cu no ta tin su asuntonan regla na pais Aruba y nos a pasa un suma di mas cu 3000 persona cu a registra of a lo menos a drenta e mercado via di e proceso aki. Awe nos kier anuncia un siguiente fase y esaki ta un fase cu nos tabata sa cu e ta existi, sin embargo nos no tabata ke anuncia di bia pa no haci e proceso mucho complica. Bo tin un grupo di persona na pais Aruba cu no tin un dunador di trabao na e momento aki y por ta ta den proceso di busca un dunador di trabao pero nan no a logra. E grupo aki tin hendenan cu ta un temporada por ta menos largo, pero nos sa tambe di personanan cu tin bastante aña aki riba cu no a logra di haña dunador di trabou y awor aki nan nos kier duna un ultimo oportunidad pa nan por logra haña un vergunning. Na momento cu nan haña un vergunning nos ta spera cu por ta tin dunador di trabounan cu ta bisa boso kico ami no kier cuminsa un proceso cu un persona indocumentá, pero awor aki e persona aki lo ricibi un vergunning cu por ta e lo mobilisa e dunador di trabounan pa tog un bes mas tira un bista riba e gruponan aki y laga nan drenta mercado laboral. Ta asina cu un hende cu den momento aki no tin un dunador di trabou por aplica, of alo menos por aplica via di e sistema di Dimas, caminda cu e ta registra su mes haña un cita y despues lo worde invita pa yena cierto requisitonan y bini den remarke pa haña un vergunning. E vergunning aki lo ta un vergunning pa un aña. Y den e periodo di un aña aki nos lo bay haci hunto cu Departamento di Labor y cu e partnersnan comercial nos ta haci un esfuerzo hopi grandi pa nos tog mustra ariba e disponibilidad di e grupo aki den nos comunidad pa por logra yega na un dunador di trabou y e drenta e mercado e ora ey di un forma mas mas structural. Ta asina kinan cu hopi importante pa nos na momento cu e persona aki aplica pa un permiso cu nan lo duna indicacion tambe ora nan bay registra duna indicacion di kico ta e posibilidadnan cu nan tin y kico ta e talentonan cu nan tin of kico ta e experiencia cu nan tin di trabou pa asina ey nos tin esaki registra y na momento mas aki rato cu hende ta bisa ok bosa nos ke trece. Hende por ta di pafó ku nos ta bisa boso nos tin un database di hendenan ku ya kaba tin un vergunning temporal di un aña i ku nos ta bo por buska e ora ei den e sistema aki. Nos ta spera un bes mas i nos ta kontento ku e koperashon ku nos haña te awor aki di tur e donadó di trabounan òf organisashon di donadó di trabou i nos ta spera ku mas ki rato nan lo koperá tambe. Den e di dos fase aki tambe tin rekisitonan ta bin na remarka. Minister di Hustisia, Arthur Dowers a indiká ku e rekisitonan ta práktikamente mesun kos, pero e persona mester a drenta promé ku promé di yüli 2025. I na Dimas tin un tim ku ta atendé ku e proseso aki spesifikamente i e permiso lo tin un kosto. Segun Minister di Hustisia, awo t'e oportunidat pa hasi kosnan korekto. E rekisitonan pa bo bini na remarke en feite ta praktikamente mesun kos ku e rekisitonan den tur e otro kasonan. E uniko kos mi bisa ta bini adishonal ta ku e persona aki mester a drenta Aruba promé ku un di yüli. Dus no ta asina ei ku bo por kana yega awor i drenta e trayekto aki, bo mester drenta promé ku un di yüli. I no ta intenshon tampoko, laga nos hopi kla ku si bo tin un vergunning pa bo bai bisa oke mi ke bai awor aki tuma un vergunning pa bai traha riba mi mes liber. Esaki no ta un vergunning pa bo traha liber, esaki ta un vergunning pa solushoná un problema spesífiko di un grupo ku te na e momento aki no a logra di haña un dunadó di trabou firma pa nan. Nos ta verwagt ku e, òf lo menos pone esaki, nos tin un grupo pa sostené e proseso aki na Dimas i e vergunning aki ta un vergunning ku ta bai kosta bo 1265 florin pa e aña i lo bo tin ku paga si ta promé biaha ku bo ta apliká pa un vergunning e waarborgsom. E waarborgsom ta e depósito, e depósito Ta varia ta depende kua kontinente bo ta bini for di dje i manera ku bo sa e waarborgsommennan e ultimo periodo akinan nos a redusí e kantidat di waarborgsom ku tin ku paga ke men e ta bira un peso por ta asta ménos grandi pa e persona aki apliká. Nos ta hasi un apelashon na tur esnan den e momento aki ku ta i mi ta spera ku prensa ta yuda nos transmití esaki tambe, si bo no a logra drenta den e promé trayektonan ku nos a implementá, esaki ta bo oportunidat pa bo drenta legalmente den nos merkado i pa bo haña oportunidat pa tin un futuro mas mihó na pais Aruba. Despues di e periodonan ku nos a duna awor aki pa hende registrá, e lo bai bira mas difísil pa bo permanesé na pais Aruba ilegal, pasobra ku nos lo bai oumentá kòntròl i nos lo bai hasi kòntròlnan tambe mas severo na dunadó di trabou i na otro gruponan den komunidat ku lo eventualmente sostené e permanencia di hende ilegal na pais Aruba. Kue ami lo invita tur hende ku na e momento aki no a logra drenta e primer trayecto, si bo ta na pais Aruba y bo ta aki na primer di juli, aplica den e proceso aki pasobra e ta bay haci bo bida hopi mas facil ku si bo keda sin registra. Tantu bo wòrdu wòrdu detení, nos no lo bai tene kuenta si nos detené bo despues di e periodo aki. Bo no a registrá ku kuantu aña bo ta na Aruba i ku niun otro kondishon, pasobra ku saki ta bo oportunidat pa bo kana konforme regla i konforme lei di e pais. Tabata minister di Hustisia Arthur Dowers. I awe den studio di 90 Grado nos ta bai tin un entrevista i hunto ku nos den studio nos tin Andriina Morillo, kende ta sekretaria di rap, kual ta Red Arubiano di Prensa Profesional. Un felis merdia Andriina, bon bini na e studionan di 90 Grado. Bon dia i bon dia na tur boso oyentenan. Danki pa invitashon e dia di awe. Awa Andreina, nos ta bai papia tokante un seminario, e Caribbean Journalism Seminar 2025. Konta nos. Sí, e aña aki nos tin nos di dos seminario, ya nos a hasi el e aña pasa kaba, ora nos a kuminsá ku e asosiashon aki ku ta formá pa periodistanan i dirigí pa periodistanan. E aña aki nos tin e di dos seminario ku ta yama Rekonstruyendo Konfiansa den Media di den e Caribbean, den Caribe. Manera mi a bisa esaki no esaki ta nos di dos edishon. E ta bai tuma lugar djaweps awor 25 di sèptèmber for di seis ora i mei di atardi pa ocho ora i mei di anochi na Impact Hub. Awor Andreina konta mi di e speakersnan. Mi ta mi ta wak ku boso ta bai tin tres. Sí, nos tin dos invitado ku ta internashonal. Nos tin Vincent Smit ku ta traha na Ein Almere na Hulanda i e ta bai papia tokante inovashon. um, den redakshon, um, e práktikanan di kon mester konstruí un oudiensia mas fuerte pa nan por ta mas komprometí ku um, e, e komunidat komo tal. Tambe nos ta bai tin Rosario Marina ku ta di Chequeado Argentina, anto e ta bai papia tokante fact checking i kon e komunidat por kombatí desinformashon den e tópikonan ku ta mas importante den e region. I komo invitado lokal nos tin e mener Paul Ellens, e ta direktor di Cyber Security Center of Excellence di Aruba i e ta bai papia tambe di loke ta trata e desinformashon, e fake news i kon esaki ta involukrá cyber security, kon e desinformashon por trese bo sa desnivelnan den di loke ta trata orden públiko i kon e por desestabilisá demokrasia di un pais. Awor, Andreina, ken tur lo por partisipá den e seminario aki? E seminario aki ta dirigí pa periodistanan. E periodistanan por registrá òf por whatsapp mi via mi number di telefòn ku ta 565 30 70 i tambe esnan ku kier asistí pa haya sa un tiki mas di esaki tambe ta habrí pa públiko, pero esnan ku no ta prensa tin un kosto di 75 florin. Ok, dus e ora pa prensa principalmente y esnan cu toch lo kier a join y haña sa tocante seminario aki cu e titulo Rebuilding Trust in Caribbean Media lo tin e ora un costo di 75 florin. Y e ora pa haña tickets nan lo tin cu WhatsApp bo? Sí, nos ta registra e persona. Ok, na 565 30 70. 30 70. Esaki lo ta djaweps for di 6 ora y mei pa 8 ora y mei na Impact Hub Aruba. Sí. Impact Hub Aruba, unda esaki ta keda? E ta keda bo sa unda Harbor House ta, den e den e hotel ei di Harbor House, einan Impact Hub ta keda. Perfecto. Awel, Andreina, hasi e ora bo invitacion. Mirando cu manera bo a splica nos, esaki tin un cupo limita, corecto? Sí, e ta cuponan limita. Y ya mi kier invita esnan cu tin interes, tin pa loke ta trata loke ta desinformacion, fake news, tambe con por tin por haya sa mas conocimento tocante innovacion den redaccion, pasobra nos sa cu na Aruba tin Ban bisa cierto limitenan of ban bisa cierto problemanan den prensa tambe, nos tur ta conoce esey, pero den esaki nos kier trece tur hunto pa asina nos por siña y nos ta un tiki mas actualisa di loke ta trata innovacion den den prensa. Awor Andreina, si nan kier sa mas informacion unda nan por bay riba social media pa busca bosonan? Si, nos ta bay posta esaki riba LinkedIn. Nos tin nos nos account einan cu ta Red Arubiano di Prensa Profesional. Ok, tremendo. Hopi danki Andreina pa join nos awe. Ni ta warda boso. Exito. Danki. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe 66, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ei bek ora exacto ta 12 ora y 43. Ker recorda bo cu hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa tranquilidad pa bo mes y bo famia, zorg pa bo tin bo seguronan na ordo cu New India Assurance. Cuts and Curves habri te cu 10 or di anochi, cu ora bo por pasa cerca nan, informa, schrijf in di nan pa y tambe pa bo check bo nan paketenan cu nan tin, variacion di machine y lesnan den grupo. Subway tin shete sucursal rond di Aruba. Pasa einan y busca bo pan of bo wrap cu e balans perfecto di proteina y berdura. Y tambe pa un bon koffie fresco. Esaki bo ta hañele na Coffee Break na final di Caya Grandi. Nan ta roast bo koffie aki nan mes na Aruba. Aruba su department store ta Lucky Store y Lucky Family Store. Pasa einan pa cualkier uh, loke bo ta busca, sea ta electronica of articulonan pa cas. I tambe ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Y si bo ta sinti ke bista cambia, e bril mester un cambio of ke cambia style, ke check e bista, Optica Moderna tin e servicio vap vap. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. Primeramente nos ta bay cuminsa cu un noticia regional titula Irvin Nuto Wawu, kondená na bida largu. Tribunal di Kòrsou a kondená Irvin Wawu, konosí komo Nuto, di 44 aña, na pena di bida largu. Segun e tribunal, Wawu tabata na kabes di e organisashon kriminal No Limit Soldiers, NLS, i a tene un ròl prinsipal den varios asesinatonan, principalmente na Sint Maarten. E veredicto ta conta como un di esunnan di mas severo den historia reciente di Corsou. Aunke Wawu tabata libera den caso di tiroteo na Hato na 2011 pa falta di prueba, tribunal a bisa cu awor tin prueba contundente pa su rol den otro asesinatonan y traficacion grandi di droga. Comunicacion intercepta via Sky ECC a hunga un rol decisivo. Ministerio Públiko tabata pidi tambe bida largu, akusando Wawu di ta responsabel pa mas ku dies asesinato, trafikashon di 340 kilo di kokaina, komersio ilegal di arma, labamentu di plaka i involukrashon den NLS, No Limit Soldiers. Wawu a sigui nenga ku el a forma parti di NLS òf ku el a tin un envolvimento den asesinatonan. Segun tribunal, despues di asesinato di su partner Latoya, el a sigui duna órden for di prizon i keda intensamente enbolbí den aktividatnan kriminal. Awe, djamars 23 di sèptèmber, Korte di Promé Instansia di Kòrsou a dikta sentensia den kaso Themis den kua señor Way ta e sospechoso. E kaso aki a wòrdu tratá den luna di yüni i yüli último na kazèrna di Suffisant durante seis dia. E sospechoso ku ta detené na Hulanda a biaha pa Kòrsou pa por ta presente durante di e kaso kual a tuma lugá bou di seguridat máksimo. Pa loke ta trata e sentensia, e wes i grifiernan a dikta esaki awe den un sala di korte na Vught. Pa seguridat i motibunan logístiko a opta pa dikta e sentensia na Hulanda. Mientrastantu, den sala di korte na Kòrsou, Na Sint Maarten i na Schiphol, públiko i prensa por a presensiá e sentensia direktamente via di video. Korte a imponé un kastigu di prizòn di bida largu na señor Wei. Tin un total di dieskuater kargo kontra di e sospechoso. Korte ta haña probá ku e sospechoso ta lider di e organisashon kriminal NLS, ku e ta ko-outor di a provoká dos asesinato i kuater intento di asesinato na Sint Maarten, i tambe ku a trafiká mas ku 340 kilo di droga. Korte no a haña probá ku e sospechoso tabata enbolbí den e tiroteo na Hato na 2014 i tampoko ku el a provoká un di e asesinatonan ku tambe e ta wòrdu sospechá di dje. Korte a imponé kastigu di bida largu pa e sospechoso mirando ku ta eksistí un peliger grandi ku e aktonan aki por ripití i tambe ta importante pa protehá komunidat. Si ta asina ku nos Kódigo Penal ta duna e posibilidat pa un sospechoso ku keda kondená na kastigu di prizòn di bida largu, bou di sierto kondishonnan por bini na remarke paña libertat kondishonal despues di sinta 20 aña den prizòn. Tambe Korte a tuma desishon riba demandanan di partidonan perúdika. Señor Wey i Ministerio Públiko tin 14 dia di tempu pa apelá e sentensia. E laga nos pasa pa noticianan internacional. Na Merca, dokternan ta critica advertencia di presidente Trump tocante uso di Tylenol durante embarazo y supuesto riesgo di autismo. Gobierno di Trump a bisa cu Tylenol, esta acetaminofén, durante embarazo por ta relaciona cu riesgo di autismo, aunke no tin prueba cientifico cla pa sostene esaki. Trump y Robert F. Kennedy Jr. di HHS a anuncia cu FDA lo manda un advertencia na medico y cambia e label di seguridad. Trump mes a bisa um, na mamanan na estado pa no tuma Tylenol, solamente si nan tin un kentura hopi halto. Sin embargo, hopi dokter ta preocupa cu e anuncio aki, ya cu e ta crea miedo y confusion y cu mamanan por hasta nenga di trata nan kentura pa motibo di miedo cu e lo por ta daño pa nan baby. Expertonan di Lurie Children's Hospital a bisa cu autismo tin hopi factornan, genetico, ambiental, social, pero Tylenol no ta un di nan. American College of Obstetrics and Gynecologists a yama e declaracion aki iresponsabel, pues investigacion di mas cu dos decada no a prueba cu acetaminofén ta causa desaroyo neurologico. Tambe, abogadonan di Organisacion di Ciencia y Autismo a bisa cu e tipo di informacion aki eigenlijk ta pone mas peso riba mamanan cu tin yu cu autismo caba, dunando nan un sentimento cu nan mes a causa e situacion mientras no tin prueba di esaki. Calling this historic, while many medical professionals calling this appalling misinformation. Now, the FDA is set to send out new guidance strongly recommending women limit acetaminophen use during pregnancy as major medical and advocacy groups continue to point to long-standing evidence to try and calm any fears for expectant mothers. President Donald Trump and top U.S. health officials announcing today the use of acetaminophen, more commonly known as Tylenol, may be linked to an increased risk of autism, despite a lack of direct evidence. Today, the president going as far as to offer direct medical advice to pregnant women. But with Tylenol, don't take it. Don't take it. If you can't live, if your fever is so bad, you have to take one because there's no alternative to that. Trump continuously repeating throughout his speech. If you're pregnant, don't take Tylenol. The president and Health and Human Services Secretary Robert F. Kennedy Jr. saying the Food and Drug Administration will immediately update labels for acetaminophen and notify physicians that it's strongly recommending women limit the use of Tylenol during pregnancy unless medically necessary. The American College of Obstetricians and Gynecologists calling the suggestion that acetaminophen use in pregnancy causes autism, quote, not only highly concerning to clinicians, but also irresponsible. And, quote, today's announcement is not backed by the full body of scientific evidence. Some physicians already concerned leading into Monday's announcement that this would cause confusion, incite fear, possibly preventing expectant mothers from getting the treatment they need. And I also don't want pregnant people to not treat conditions that we also know are unsafe for a fetus, like fever, which is one of the main reasons that people might use acetaminophen in pregnancy, um, and pain. Autism and disability advocates worried about the mental well being of families impacted by autism. As a mother of a child with autism, the guilt that I have carried and that many of my friends who have children with autism have carried is great. So misinformation like this is putting the pressure already back on the mothers and on the families of you did this. And that is a weight that families do not want to and do not deserve to carry. Tonight, the Coalition of Autism Scientists also pointing out while some studies point to a possible link, it still does not support the claims made in today's announcement. Adding this point that, quote, these studies fail to address the fact that fevers during pregnancy are known to increase risk for autism, and that's why mothers take acetaminophen in the first place. E programa Jimmy Kimmel Live lo bolbe back na ABC awe djamars. Sina mesa que lo vuelve awe después de un suspensión abrupto siman pasá. Disney a kita e show for di aire pa motibo di comentario di Kimmel tocante reaccion di movimento MAGA riba e asesinato di Charlie Kirk cu a trece menasa di presion di parti di FCC y algun uh, stacionnan afilia. Segun Disney, e decision tabata pa evita mas tension, pero despues di dialogo cu Kimmel, a decidi pa bolbe transmiti e show. E suspenshon a krea un debate nashonal tokante libertat di ekspreshon kontra inherensia gubernamental. Mas di kuatershen aktor, inkluyendo Tom Hanks, Meryl Streep i Jennifer Aniston, a firma un karta di sosten pa Kimmel. I den otro notisia, Kas Blanko ta rechasá e yamada di Maduro pa kombersashonnan, miéntras ku akumulashon naval di Merka ta lanta tenshon. Cas Blanco, nos a menciona ayera cu a recibi un carta di presidente di Venezuela Nicolás Maduro. Wel, na rechasa e carta aki dirigi na presidente Donald Trump, den cual el a propone un dialogo directo entre e dos paisnan. Nan ta yama esaki yen di mentira y a declara cu gobierno di Maduro lo wordo mira como ilegitimo. Trump a confirma cu Forsanan merikano a kondusí un atake siman pasá dirigí riba un barko ligá na tráfiko di droga, matando por lo ménos tres hende, tres hòmber a bordo. Sekretario di prensa di Kas Blanko, Karoline Leavitt, a enfatisá e posishon inkebrantabel di administrashon kontra di trafikashon di droga ilegal di e régimen di Maduro. Laga nos scucha un audio. Now, the White House has dismissed a request by Venezuelan President Nicolas Maduro for talks with counterpart Donald Trump to de escalate tensions between the two countries. Press Secretary Caroline Levitt has said that President Maduro's letter had so many lies in it. She added that Trump's administration views Maduro's regime as illegitimate. We have seen this letter. Frankly, I think there were a lot of lies that were repeated by Maduro in that letter. And the administration's position uh, on Venezuela has not changed. We view the Maduro regime as illegitimate, and the president uh, has clearly shown that he's willing to use any and all means necessary to stop the illegal trafficking of deadly drugs from the Venezuelan regime into the United States of America. Now, Venezuelan President Nicolas Maduro sent a letter to the U.S. seeking direct talks just days after a U.S. military operation targeted a Venezuelan vessel in the Caribbean, resulting in the killing of 11 people. The United States has claimed the boat was linked to the Tren de Aragua gang involved in narcotics trafficking. Maduro's had accused the U.S. of illegal attacks in his letter. However, some key Venezuelan opposition leaders have backed the U.S. naval deployment in the Caribbean, calling it a critical move for the restoration of democracy. The anti drug blockade of the Caribbean Sea, led by the United States and supported by several Latin American and European missions, constitutes a necessary measure for the dismantling of the criminal structure that still stands as the only obstacle to the restoration of popular sovereignty in Venezuela. Now, the Trump administration has deployed eight warships and a submarine to the southern Caribbean as part of an anti drug operation, sparking concerns in Venezuela that the move might be a precursor to an invasion. Recently, U.S. forces have destroyed at least three suspected Venezuelan drug boats, resulting in over a dozen fatalities. Y una vez cu presidente Maduro haya sa di esaki, e ta promete manda mas carta ainda pa presidente Trump despues di e rechaso aki. E di. Si nan sera un porta, drenta via bentana. Siguiendo cu mas noticia, ICC ta acusa ex lider di Filipinas Rodrigo Duterte di asesinato. Fiscalnan di corte na Den Haag a acusa ex presidente di Filipinas Rodrigo Duterte di tres acusacion di crimen contra humanidad cu ta encera por lo menos 76 asesinato ligá na su guera kontra droga na Filipinas. E promé akusashon ta inkluí diesnuebe asesinato di 2013 pa 2016, tempu ku Duterte tabata alkalde di Davao City. E di dos akusashon ta akus'é di envolvimento den dieskuatro asesinato di asina yamá high value targets durante 2016 i 2017 ora e tabata presidente. E di tres akusashon ta relashoná ku 43 asesinato durante operashon di desmantelashon di 2016 pa 2018. Duterte a wòrdu arestá na mart pa outoridatnan filipino riba un òrdu emití pa ICC. Awor e ta detení na un fasilidat di ICC na Hulanda. E presidente autoritario di Uganda na poder for di 1986 ta bolbe postulá su mes pa reelekshon. Asina mes, e presidente di Uganda, Yoweri Museveni, ta na poder for di 1986 i a anunsiá ofisialmente di ta postulando atrobe pa reelekshon na yanüari 2026. Respaldá pa un kambio konstitushonal di 2017 ku a kita e límite di edat pa presidensia, E ta enfrentá un reto fuerte di lider di oposishon Bobi Wine, kende a gana 35 por siento di e votonan na 2021 entre hóbennan popular i urbano di Uganda. Votadornan ta alegá fraude di elekshon, miéntras ku Museveni ta deskartá esaki komo un influensia pa eksterior. Museveni su kampaña ta enfoká riba logronan di pasado i atraé invershonnan, Mientras e pais ta bai den direccion di un probable rematch. Y por ultimo, sur di China ta cancela scol y buelonan segun cu e super typhoon Ragasa ta arrasando. Super typhoon Ragasa ku forsa ekivalente na un horkan di kategoria sinku, ta bayendo den direkshon zuidoost di China, forsando evakuashon di 400.000 persona for di zonanan abou i propenso na inundashonnan. Ta antisipá awaseru pisá i biento di te ku 200 kilometer pa ora den vários provinsia chines ora Ragasa ta yega tera, loke ta kondusí na kanselashon di buelo i suspenshon di rutanan di fèri. I awe nos tin dos storia ku ta ambos edukativo i positivo. Kuminsando ku e promé, New York City ta duna seis miun liber di compost na hardineronan na 2025 komo parti di su esfuerso pa redukshon di desperdisio. E programa di compost di siudat di New York a entregá mas ku seis mion liber di esaki di compost riko na nutriente na hardineronan di komunidat, kunukunan urbano i espasionan bèrdè na 2025. Inisiativa ta parti di un esfuerso mas grandi pa redusí desperdisio orgániko den terenonan di destrukshon, baha emishon di gasnan di efekto invernadero i promové agrikultura urbano sostenibel. Dor di piki resto di kuminda i desperdisio di kuranan for di residentenan, e siudat a transformá e material orgániko aki den kompost ku ta enrikesé tera i ta sostené produkshon di kuminda lokal. E programa no solamente ta yuda hardineronan di NYC, New York City, planta matanan mas saludabel, pero tambe ta fortalesé lasonan di komunidat i ta enkurashá práktikanan amigabel ku medio ambiente. Dus e gordura aki ta yuda nan sigur. Ofisialnan di e siudat ta sigui ekspandé akseso na e gordura ku e meta pa hasi e programa disponibel pa mas bario i oumentá partisipashon. E esfuerso aki ta hunga un ròl vital den e metanan di sostenibilidat general di New York City i su lucha kontra kambio klimátiko. Y demas noticia tocante e topico aki, DoorDash for Good ta rescata 250 miyon di liber di cuminda for di bira desperdicio. E organisacion sin fin di lucro cu sede na Los Angeles, Food Forward, a rescata 250 miyon liber di cuminda for di dump, entregando mas cu un biyon porcion di producto fresco na comunidad cu inseguridad di cuminda den henter Merca. Desde 2009, Food Forward a bin ta dirigí produktonan di kuminda ku por daña pa esnan den nesesidat, partikularmente den áreanan rural òf di desierto di kuminda. Operando for di un sentro di distribushon friu den zuidoost di LA, e organisashon ta kolaborá ku 350 partner direkto pa koordiná donashonnan di kuminda. Nan esfuersonan a ekspandé pa 12 kondado di California, seis otro estado, i dos nashon tribal. Food Forward su logístika efisiente i asosiashonnan ku komunidat ta permití nan transformá produktonan di sobra di kuminda pa esnan ku di otro manera lo no tin akseso na fruta i bèrdura. Nan modelo no solamente ta atendé insiguridat di kuminda pero tambe ta yuda redusí desperdisio di kuminda i su impakto ambiental asosiá. Masha masha danki pa sintonisa 90 grado bo kompas den noticia. Compañanos un bes mas mañan, Jesus or di merdia, aki nan na Canal 90. Ku desde trai control y producer Karina Wever, amita Jenny Ray Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo summer dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rij. Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Aruba su. tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.